This morning's meditation is taken from Matthew chapter 22, verses 34 to 46. Which is the greatest commandment? The question that was asked to Jesus by the Pharisees. Of course, they know which is the greatest commandment because it comes from Deuteronomy chapter 6, known as Shema. That is, "Hear, O Israel, the Lord, the Lord your God is one." And then the following, "You shall love him." So they know it. It is not that they didn't know it, but it was a trick question. A trick and a trip question. A trick question to deceive Jesus so that Jesus will make a statement through which they can condemn him. But Jesus took this opportunity to teach them about love. Here is a question asked out of hatred, out of a desire to entrap him. And here is Jesus' answer, out of love. Hate encountered, met by love. That makes a lot of difference for all of us, whether it is in our individual life, family life, community life, or the church life. Of course, we talk about love all the time. It is more than emotions. That is what many young people feel. When we talk about love, many of the young people will think that it is about our feeling, our emotions. But love is more than that. Love is an act. Love is an act of will. You know from our own experiences that we can't love everybody. We find it very difficult. There are some people that we love. There are some people that we don't love. But the exhortation of the Bible and of Jesus is that we have to love the unlovable. So then love becomes an act, not an act of feeling or emotion, but an act of will. I may not like that person, I may not love that person, but I have the will to love that person. And love comes about like that. It doesn't come easily. It comes with act as well as act of will. One of the greatest theologians of the 20th century, Karl Barth, was asked once, "What is the most profound of all theological truth? What is the most profound, important theological truth?" Karl Barth is a well-known theologian, and people expected him to answer in a very academic way, a jargon-laden sentence. But the great theologian, he answered in this way: "The most profound theological truth in this world is this: Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so." We all know this from our Sunday school lessons. That is the most profound theological truth. "Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so." The former well-known pastor of the Riverside Church in New York, Harry Emerson Fosdick, also, when he was about to die in his sick bed, when people came to meet him, before they depart, Harry Emerson Fosdick will always say, "I know Jesus loves me. This is all I know." God's love makes a difference and a distinction for us. Because He loves us first, we are able to love in return. Love is a gift that is given for us, to us, and so we have it, we can share it, and we can give it to other people. Augustine, also one of the greatest Christian theologians who lived about 1,600 years ago, has this to say: "Whether a man is good, one does not ask what he believes or hopes, but what he loves. You want to know whether a person is good? Don't ask him or her what he believes or what he hopes, but ask him or her what he or she loves." That is the difference for us. Today, we are going to share in the table of love that Jesus has provided to us. We don't come to the table as saints, as perfected people, as holy, but we come to the table as sinners in hope and in prayer that as we gather around the table of Jesus, we will eat the crumbs that fall from his table, and in his presence we will grow to be like him, that is, to be more kind and to be more loving. We don't come here as saints, as good people. We come here as broken people, as people seeking to walk nearer to Jesus. And when we come here, Jesus will give us his blessing, not because we are good, but because he is good and because he has loved us. Jishuwui mirinli haokaphok, awui ministry haophok haora kaja atam tharan chili, Chipeena ali siwukli, lamhāngli sui, kathumshida, kasui chi kathumshida sui. Jishuwui mirin akup lamshong chila, ali awui yangkashibing china question kasaka kathum rāngahāna. Khare question paliya, Caesar li khashina khami hi mangayikhala? Ali rāsui. Kakhaneli Sadducees bingna Jishu Khristali kasui paova, amei akhana ngalā khuilaga, nganao maleiranglakha mawon sātheihao. Thākha awui agato akhana ngalaopali khuira, nao maleiranglakha ala thihao. Chithāda maronron rālaga ashi meinaonibing china shinina, shanao akhali okathuili ngakum, nao maleilāk, athum saikora shanaopala mayarnao shini chila thihailaga, kazingramli kā atam tharan chiliya khipāwui agahara sārakhala da Jishuli Sadducees bingna chithāda sui. Chieina khanaowa kasui panava, aja ithumwui Bible tuipamli zangda khalei Pharisees bingna rālaga, hakmeithui chi ningkhami chi khikhala kaji Jishu Khristali rākhangahānna. Chieina Jishu Khristana Varivarali kala khongnainaoli leikashi hina hakmeithui kajina. Ithumna kachama tuingashitli zangkahaiya ainbing hi yangakha, Varivarali leikashi eina mikumowui leikashi azingli leiserkahaina, achili ainli zangda khalei saikora chi, chiwui azing chili rāser jina. Ithumna mik eina makatheiya Varivarali leikashi hi kathāda chitheida? Ithumna mik eina kathei achinā ngarā chili leikashi atam tharan chili, i amik eina makathei Varivara chili leishi kaji chitheida khaleina. Shamlāka. Varivarali leishiya, leishida hānglaga, ichinā ngarāli maleishiakha, chiya khamasaili akhon vaoshokda khalei kathāna. Mei khipāna ithum saikora, mi saikorali leikashi hi maleimara. Ithumna leishingaikhamei mi leipapama. Ithumna mayangkhangai mi leipapama. Kha chithāhaokida ithumwui manglārin hi mangā mavāmara, masāmara kaji maningmana. Kashap eina tangda nawui wuklung chili leikashi chi maleisālala, nana yang ningtongda khuishokda mi chipa chili leishikhavai kasā hi ithum mikumo akhawui otshapna. Jishuwui mirinlila leikashi kaji haiakha, thāda mi saikorali ana mathālāk eina ngahānkhami, leishilāk eina sheba sākhami chi maningmada. Ana khararchan hiwui mangāchang chili, Jerusalemwui Vareshim chili leisāda khaleibingwui table chi ana katonga sākhayangmihaoda. Chi leikashi eina kasādala chi. Ithumna kaphaningpawa chithāda kasā chi thāda malung vāthaida, yangkharingaida, maleishimda kasāna kajila. Kha athumli leishihaida kasādala. Chieina marākha akhali ithum thāda kharar khangarok hila leishihailaga kharar khangarok lei jida. Shimkhurli ishāva ishāvāna ili kakharar chi ili yangkharingaida kakhararla maningmana, leishihaida kakhararna da. Leishi khangarokbing hili kharar khangarok hila thāda chungmeiya ithumwui mirin hili. Kala arui Sadducees, kazingramli khipāna preivapawui akhara sārakhala da ngahānda khalei kangpubing chili Jishu Khristana athumli hāngda, nathum kathara lairikki khikhala matheimana. Chiwui vang eina nana ithumli, ili thāda khangahānna kaji. Khararmida leida, nathum Bible matheimana. Ana Sadducees bingli leishiya Jishuna. Kha khararmiya, nathum Bible matheilaga, nathum Varivarāwui pangshap chi khikhala matheilaga, chi leikashina wo. Chieina ithumna leikashi jiakha thāda ringphālāk eina ngahān khangarok chimangli kahāng maningmana, chang. Kha leishida kharar khami kachikathā chila ithumli lei kajina. Ithumna kharar khangarok, machā khangarok atam tharan chili pera maleimana. Kha chikathā kasā atam tharan chili ayet ungda, ara tāda, kala wuklungli leikashi leida sāsa kajina. Ayet ungda, ara tāda. Jishu mapharāranglakha mawon sāthuikahai zingkum 6, Jishu mapharāranglakha zingkum 6wui mamangli mawon sāthuikahaiya Jihudiwui ojā kathema akha Hillel da leisai, Rabbi Hillel da. Ana hithāda hāngngaida lei, nali masāngasakkhangai chi nanala mili masālu. Chi katharawui lairikwui tamkachithei saikora chi chili zangkahaina da ana hāngda leida. Nali mibingna masāngasakkhangai chi nanala chithāda mibingli masālu. Chithākha kathara lairikli zangda khalei saikora hi na phap tākahaina. Ili masāngasakkhangai chi khi da, ili makapiklu, ili malilu, ili mangaponlu, ili machipatlu, kachithā chila chi. Ithumnala chithāda mi kateibingli sāmihaiakha leikashi chi leikahaina. Chithāda sāakha Bible li zangda khalei saikora chi ithum shurzatda leida khaleina. Ithumna ot kasā hi tuimang eina maningla, kha otsak eina Varivarāli leishi jiakha ithum akha eina akha kashap eina tangda leishi khangarok leira. Matthew wui akhum 25, khanaowa bicharwui khararchan chili, Jishuna bichar sākupnanai chili ana hānga. Kazingram zangki kajibing chili, I thaisai, kha ili nana zatmisai. I rāchangsai, nana ili chirngasakmi. I khami sāda ramli zatsai, nana nawui shimli ili zangngasaka. I asam saida leisai, nana ili kachon ngavaimi. I kazāda leisai, nana ili sheba sāmi, ngahāmi. I phātopli leisai, nana ili rāsamphanga da. Jishuna kahāng chi chang, nana chithāda sā chieina na Bible li zangda khalei ain kahāng nganaida mahāngmana. Nana khamathā ot kasā chi ili sāmi da hāngda chi. Na ain sāi da mahāngmada. nana khamathā ot kasā chi ili sākhamina da. Chithākha ithum akha eina akha leishi khangarok hi Varivarali leishida khaleina wo. Amik eina makathei Varivarali leishi hiya, mik eina kathei ngasotnaona i ithum leishi khangarokli chili rākashokna. Pāngmonshiwui lairik, Leviticus wui lairik akhum 19 hi tharkhamatheng mirinwui maramli kapikahaina. Kathāda tharmathengda, substituent jiakha, tui eina jiakha, holy sāda okthuira khala kaji hi Leviticus wui 19 chili zangda khaleina. 19 chili kathāda tharmathengda ringra khala kaji kathāda kapisanghaida lei chili. Mā hātakha, mā saikora mahātlu. Kateokha luila hailu kachāmbingwui vang. Athei shirai, nawui yāmkui eina lokkhuiakha, saikora malokkhuilu. Kachāmbingwui vang kateokha hailu. Nawui luili ngalang kaphei kharābing chili, chithang chi ngalāngda athumwui ngalangman chi milu. Pāki mahailu. Hikathā ot hina tharkhamatheng otna jida leida. Ithumna kaphaningpao tharkhamatheng jihaiakha fasting sāda, church kāda, seihā sāda chithāda phaningsādala. Kha pāngmonshiwui lairik akhum 19 chili pazangkahaipa chiya, ithumna ithum chināngarāli kaphā ot kasā hi, hi tharkhamatheng otna jihaola. Ta ina i tharmathengngaiakha, ithumwui mibingli sheba kasā china. Ina seihā kayākha sāmamāngmeida, Bible hi kayākha theimamāngmeida, nathumli maleishiakha, acho. Social media li ina achonthang chi akha thāda pākhui. Iwui khamorli ina Bible chi theichaosālapai. Haokaphok eina thuida, ina i kazat kakar kapik pam chida matuisālapai. Kha iwui khamorli chithāmamāngda iwui wuklungli leikashi maleiakha khi sāpaiwuira. Chi leida. Chi mashunglāk kahaida, thāda yang. Ina Bible theisālapai, theology theisālapai, nathumli samkaphang atam tharan chili, lecture kasā atam tharan chili, ina, "Oh, hithākhu, hithākhu, hithākhu," da hānglapai. Iwui khamorli. Kha iwui wuklungli leikashi maleiakha chiya achona. Ishi church hi Varivarana lumashanmida, leikashi hi ithumwuili lingsanglaga leida lei kaji hi i shānkhui. Ithum kashung haira kaji maningmana. Kha ithumwui mirin hili ithum ning katonga akha masāsālala, ithumva ngasankhuingaroka wo. Chi theikahaina. Makhararngarokla, mazeingarokla, ai khararchan sālaga tharkhuisa cho kaji ithumwui church wui members bing hili leida khaleina. Rimeithuida chakshida sāsa kaji ithumwui wuklungli ningli marāmana wo. Hishong akha nguihaiakha kathāda mathālāk eina tharkhuisi kaji hi ningngai chi ithumwui church li leida khaleina. Leikashi hi ithumli leida lei kaji thei. Kala ithumwui leikashiwui otsatvei azak hi theilaga, aja ishiwui church li ishi Tangkhulnao mang maningmada. Ishi ma-Tangkhulnaobingla kachungkha rākāda lei. Achonthang ishiwui lan sāmikahai Thangboi, chānsāsa akhara. Ala ishi church li rāngailāk eina rāda lei, khiwui vang da, ithumna leikashi ot sāda khalei hi theihao, anala mazapmihaoda kharāna. Chili langmeida aja, Assam-a lanwui seihā sā kaji George Franklin, ngatangmishi akhara. Ala iramnao maningmana. Kha ithumwui leikashi theihaokida hili kharānda. City li khipāna ngathor thak church kāngai pangda maleimara. Kha ngathor thaklala apam chili leikashi leiya, samphanga jiakha mi rāra. Chieina ishiwui church li leikashi lei kaji hi i shānkhui. Kashung haira kaji kahāng maningmana. Kha leikashi leida lei. Ithumna chi chi lui kavā thāda, awon luili ithumna yangkhami thāda, yangsi chiya, Varivarana ningaonglāk kahaiya, mikumona masot phayolāk kahaiya church akha onra kaji hi i shitsang. Aja ithum leishingaroka kajiwui amahā sāda ithum arui hili, ithum khongpar hili Lord's Supper khuingarumra. Hili rākazip hi ithum leishingaroka kajiwui amahā sāda chitheira da ithum aruiya hili kazipki kajina. Tengkot akhali mangarumra, khamui ahāng akha chi ithum shaingarumra. Makashungsai chilala, ithumva leikashi chiliya ngahomshonra kajiwui amahā sāda ithum hili rākazip. Kala Jishu Khristanala ithumli leishiya kachithei sāda ithumli hi mizāki kajina, mimangki kajina. A mathiranglakha ngarānmi kahaiya kashak kazāna. Awui khanaowa sheba ithumwui vang sāmikahai. Chieina arui atam hili ithum hili rālaga, O Varivara, i leikashi hi maleishitheilala, nawui khongpar hili apam hili i leikashi kateokha mangkhuiga, zākhuiga. Chiwui manga eina ithum akha eina akha leishingaroksa kajiwui tuiham tuingashit hi khuikhavai ithum wuklung ningpam sāmathāda arui khongpar hili ithum rākazipsa. Ili ngachonki kaji Ojā Victor eina Ojā Makatangmi anina hili kharāmihaoranu.